Singgih, jero mangku sareng sami, sané dahat suciang titiang sampun maraga suci puniki. Taler ketua titiang manggala Bapak Profesor kasarengin angga-angga sareng sami puniki sané mrasida ngrauhin puja pangastuti angayu bagia nénten surut-surut pangacepé ring lelangit pusat iraga ring ajengé puniki Pura Dalem Tugu. Titiang rahinané mangkin polih masadu ajeng ring Ida Dané sareng sami. Inggihan identitas titiangé puniki sehari-hari né mangkin puniki titiang dados Kepala Badan Narkotika Nasional Provinsi Bali. Nanging taler ring taun 2007 titiang ngwarisin ayah-ayahan bapan titiang dados jero mangku dalem Kahyangan Gulingan Gedé punika sané magenah ring Kabupaten Badung, Kecamatan Mengwi, dangin Taman Ayun. Yéning nénten uning dengan dangin Taman Ayun, rereh ring Pan Gogel menika kémanten kepanggihin sampun punika. Jero mangku sareng sami dadosnya puniki, jero mangku sareng titiang sareng-sareng niki pada-pada ngayah asapunika manut sakadi ayah-ayahan iraga ring soang-soang iri dija iraga ngayah. Makene puniki nak guyon santai kemanten, ampun serius-serius, apa buin niki sampun jam rawan, sakadi titiang lén tiang suud ngajeng jeg ngunap. Nika nak mela obat. Obat nak ngunap napi? Ya masare sirep kinten. Lén ngidang uyuk-uyuk gigis kinten. Makanya tiang nganggen selit bangunannya becik asap niki kinten. Nglantur puniki wénten sampun slide, sampun kaedar, kaodar ring Ida Dané sareng sami, sampun wénten taler sahananing sesananing pemangku, lén orang sesananing pemangku, apa tiang pun becik pungkuran baosan sapunika ngiring sareng-sareng kita bukanlah orang baik tapi berusaha berbuat baik. Nglantur mangkin puniki titiang, niki kan merantau niki, makanya tiang semangat memperkuat jak pemangku niki nak semeton tiang, nggak niki ada semusuh niki semeton tiang. Kadung yén takon tiang sing bisa nyawab, roroh rega masing-masing gitu, be tiang alung-alung nih tiang nak tukang tulis, tukang tulis ané suba wénten, titiang sané ngrereh-ngrerehang Ida Dané pangaluh macau kenten. Niki slide titiang niki lén tiang dugan ngaé tulisan niki, 17 liuné bukuné nika, kula pelekutus melenan kenten. Berpikir niki ngaryanin niki dadosné mangkin sampun wénten buku sapunika nika. Apan tiang niki merantau ngawit tahun 82 niki titiang merantau keluar dados akabri kenten dumun rejekin tiang mula luwung diastun dados panak petani. Kéngkén kadén nang unduk ja lulus na tiang gitu artiné dadosné 34 tahun titiang makara ring polisi ditambah 4 tahun titiang pendidikan ring Akademi Kepolisian Semarang dadosné tiang merantau 38 tahun. Ring 38 tahun niki buat tiang berpikir berat di luar nika. Magenep tiang takon agama Hindu nyembah berhala kan biasa nika. Nyembah batu. Loh, kok apa tu betara batu ané gaéna ngono. Pelinggih kok baktin no batu ané gaéna oleh diri kita sendiri. Padahal sampun memproses memakuh memlaskas. Mulang pedagingan mendem, pedagingan odong dan sampun mupuk pedagingan punika. Dia tidak ngerti itu. Yang jelas raga niki ngaturang bakti. Yok, don tiang nyak kalah masih ya. Wanén tiang mesti nyawab, lenak nelen nengil kenten. Nika tiang jengah Ida Dané sareng sami jero mangku. Makanya mangkin puniki kalau menek ngancan puniki nika bakal takon apa mangku. Sira taén jero mangku niki mecayang Upanisad wusan magegentan. Nganteb odep niki macolongan, nyamutin. Apa suksemané nak macolongan? Apa suksemané nak nyamutin? Apa nak dipurnama mabadi mapula gembal sekar taman napi? Napi suksemané bebangkit? Ada nak ngaé sunari, bojog orang semal orang nika, anu padahal nika nak ten semal ten nika bes beragehan dengan ledok nika ten wénten duk gitu. Cenik bojogé jek semal bedadéné. Semal orang nika. Nak sing ten nepukan padahal nika bojog kerah. Ampun wénten nika ring buku nika ini bencang kenyel. Ampun nulis niki berbahasa tiagang sami. Ampun mikir-mikir. Tolih kan muan tiang, apa binyang ketemu ngene kenten ya. Dan tiang singgah nyen, singgahin nak tiang nak kenten ampun puik-puik nak tiang ngene kenten ampun tiang. Abal das sing kata benehné, aduh bin arep tuun sunari raga-raga mangku wak sing ngerti apa beneh tu. Padahal bojong arep menék nyujud, nah kéto. Nika wénten yang lain. Nah, nika contoh-contoh nih. Mangkin niki sampun titiang nyobiahang konsep ketuhanan raga nak kéngkén sebenarnya. Apa sané ngranang mungguh, ada raga ngranang ngidang nyembah Ida Sang Hyang Widi Wasa berwujud niasa. Niasa nika napi? Pratima arca, daksina palinggih, daksina pangawak, daksina puspalingga. Nak melén nika daksina palinggih, puspalingga, jak pangawak kadén jero mangku pateh. Pangadegan sami, daksina pangawak, madadi ya Déwa Betara, dadi Sang Hyang Atma, bol Déwa Hyang Betara daksina puspalingga, Ida Betara daksina palinggih, patuh modélné. Kalau melén munyiné artiné, kéto artiné. Kan durung uning, kan tiang malunan, kan tiang maca malun toh montongin napi ten. Niki wénten, niki Sang Hyang Widi Ekam Ewa Aditya Brahman, ten tiang nyelas mangkin niki baca. Niki, Sang Hyang Widi hanya satu, tidak ada duanya, maha sempurna. Niki dasar malu. Niki sastra Rig Weda. Paraga takén nguduh Sang Hyang Widi raga nyembah bek Ida Betara, ten. Ada satu dia. Tapi raga niki konsepnya dari yang banyak berujuk ke yang satu. Ini nika. Ida Betara, Betara, Déwa, Déwi, Betara, Betari, akéh peséng-peséngan Ida sesuai dengan fungsinya, merujuk ke yang satu, Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kénten jak pragat, Bang. Lantur puniki mangkin Ekam Sat Wiprah Wauda Wadanti. Yang Widi hanya satu, tetapi orang bijak menyebut dengan banyak nama. Pun niki. Burhan nénten wénten Eka Narayana na Nadwitya Asti Kascit. Hanya satu Yang Widi yang juga disebut Narayana. Napi kan sebutan Ida Betara dados? Sira jero mangku dalem driki Dalem Kayangan, ampun Dalem Manca. Nak wénten Dalem Buitan, Dalem Petingan, Dalem Bayuh nak wénten nika. Dan Dalem Kayangan Tiga. Lén pura dalem nyebut désanya berarti nika Kayangan Tiga. Nglantur niki Ekatwa, Anekatwa, Swalaksana Betara, Yang Widi adalah tetap tunggal, namun beliau bisa berpindah-sasi banyak sesuai dengan fungsinya yang disebut dengan Betara. Betara itu melindungi, berwujud langsung dekat dengan manusia Betara, lén dip nika sinarnya, bin tegahan, lén berwujud dekat. Kan pepet senang orang Betara apa déwa? Dan ini jero mangku, awaké nyawab sing kéngkén ten, no. Liun Betara nggih, liun Betara termasuk tiang masih liun Betara. Betara nu lungguh, ten wénten déwa, déwi, kénten lungguh, ten wénten jarang tepuk tiang. Sekadi ding guling niki orang tiang, ding désan tiang niki, Ida Betara rauh, Ida Undakan rauh, Undakan nika Ratu Gedé, Ratu Ngurah, Ratu Mas nika. Nika. Niki wénten ring Bhagavad Gita, ten baca tiang, tiang keseleo lidah tiang maca niki, anggén bahasa Indonesia niki baca tiang niki nggih. Mereka yang menuju aku selalu, mengingat aku selalu, kepada mereka aku bawakan apa yang mereka perlukan dan aku lindungi apa yang mereka miliki. Niki yang pun disalahartikan. Karena hanya Ida Betara, nak bakti Ida Betara, polos kan adi ben, Om Aditya Sia, ling sirap yang kan tan pantes. Dengan cara jalan manapun, ampun kénten. Dan ketika ini Allah ma déwa déwi kan. Titip salam, angkala di odal perdalem tiang nika di nang hari raya, di hari kerjaan kena beda banis odal nika. Oh, maro sobiahnya jak bendésa adaté. Nyén ja sing ka pura, awas kena gering benyo nyén ka pura sami. Tan laku, tan jeding tiang nika, wah. Tan laku nunas tirta kénten artiné, men ba wénten datné perwakilan nika pura lan DKK nika wénten ngeneng-ngeneng 15, ka pura tuah kalih, né tiosan nitip salam. Bedik penak ka pura. Jero mangku kan tan idang uyut, dadi bedik nak ka pura. Nah, cerita. Mumpung tiang cerita niki jero mangku, apan tiang kerjasama sareng seka Bondres Center ring Bali, dumun nika mangku niki, mangku jak Ratu Peranda nika anggona gaé, anggona lelucon, anggona bebondresan, ané mabalih kedék masih mangkun ya, anggona geguyon, anggona bebondresan itu. Ini hebatnya Bali itu. Ampun, heran tiang, tiang apan maraga jadi mangku, makeletek pedih tiang. Langsung tiang bersurat di September 2017 nika. Tiang bersurat, Anda, tiang katakan, Anda tidak memiliki inovasi berkreativitas membuat lelucon hanya menyentuh ranah suci. Apa itu? Bebantenan, kemangkuan muang Ratu Peranda. Lanjut, niki Bhagavad Gita, sejauh mana semua orang menyerahkan diri kepadaku, aku menganugerahkan mereka sesuai dengan menyerahkan dirinya. Semua orang menempuh jalanku dengan segala, wahai putra Pantra. Niki wénten masih masalah kebabanan, bebantenan. Dep né, mobil né parkir di rumah, nang tetelu, nang papat. Jak terus di odalan nika sakadi di Guling nika nyak mendatangan gén selamat, artiné aya ban tumpeng 11 gén selamat datang aja gitu. Dan cara di Guling niki orang dari Badung nak mapindo pisanan, 6 bulan berdatangan, 6 bulan ben cepok gemal. Atiban pisan mabangkit penyilihan. Kénten lancar wénten sakadi driki nemu purnama tilem wau mabanten gedé-gedé, kénten kalau mobil né, motor né, luwung-luwung parkir kénten. Ini peripit né tuh pendapatnya. Nak wénten masih jero mangku, ritatkala rahina odalan Pasupati orang besi nika. Sebenarnya odalan motor ring napi jero mangku? Kuningan pi debek mangku keren besi perlu sih ngelasin bina. Kalau jero mangku nyak di ngantap di. Keneng, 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 keneng. Sari pada nak nyawab. Ritatkala pindah satu tempat ke tempat yang lain, harus wénten sané ngenter, sané nganeng, gitu mana. Ja kelapu-lapu mangku ngaba gentom bila cerita kekijak, ngantap dia kuuk gitu bang rego. Ini lah, karena diri kita sendiri tidak mau meningilin déwék, nyucikan diri raga ning renang rega-rega. Sing anu kaku-kaku aja tuh kuuk gitu bang rego. Karena kita sendiri suka dipakai itu. Ampura, wénten niki ring bebanjaran utawi désa paiketan pemangku. Wénten, nggih, ring di Guling niki madané paiketan pemangku parama suda. Nak wénten lambangné sendiri. Wénten madué ili kita, ili kita itu ADART. Suka duka lara pati, lén suka kéngkén umaning pemangku, lén di lara kéngkén, lén di mati kéngkén. Pemaksaan ring di Guling nika lén nak mangku padem nika berkewajiban ring ili kita nika ADART nika. Napi astané pemaksaan nika bebangkit siki, nak mula gelaran pemangku nika bebangkit siki, lén ten nglapis mapangarga jinah sekadi ring saat itu gitu artinya. Oh, di Guling ampun pun margi tenang di mangku di Guling baja pasti beman doh. Bebangkit sik kok né. Kirang-kirangné tanggung sendiri gitu. Berat di mangku jero mangku, aduh sing nak nyak, kalau liu dak begarang jadi mangku tuh sing ngerti. Apa kadang renang? Benjak pesan nang pemangku kalau ren yang ngodo nak rebutan dari pemangku. Karena pemaksaan juga membuat dia berebut. Kén dadéné pemangku utama, kén penyeledi, kén sutri. Harus punya tupoksi utama, penyeledi, sutri. Utama ada mangku-mangku ning ngayah, itu ada namanya pembantu, penyeledi, itu wakil. Tiang ten ngelah penyeledi, penyeledi tiang sira mungkin istri tiang. Dugan pidan mémén tiang kari idup, tiang penyeledinya, tiang jadi ketua mungkin mémén tiang ten kari. Apan bapan tiang ten kari, nak mémén tiang polih ngayah, apan tiang nu merantau kénten, mangkin polih melaleh. Benjak ke jelas tiang angkel pang ten yén niki mangku laneh ketur. Pemangku sané utama di dané sareng sami ampura niki keturunan seret kénten. Dadi ke samping jebos-jebos kalau alih ben kurang nyén nawang panak pemangku tenung udah nu cenik dep nih. Alih aja adéné malu. So dadén ini niki bengé pernyataan. Kalereh garis lurusnya lagi. Besuut niki ben makecap tiang nak taén masih ke samping. Petut tiangé ngayah panti lucu tiang jadi Wakapolres Gresik. Tapi ida dané ngé pernyataan daripada déwékan titiang. Di pét pradé sampun lebar niki petut tiangé. Tiang sampun maumur 38 tahun keangkat dados pemangku. Tiang pun mangku terbang. Orin aja ida dané pemaksaané ritatkala wénten odalan agung, odalan nganjek, atiban cepok kasarengin muang ring makiyis ring melasti kénten tiang. Ada sing nak uyut magarangin mangku. Niki keturunannya, ini harus jani. Ni saya punya lelindihan ya dua ada bangku magarang di Betara kéné benyini gitu ida. Bingung ida lo. Terus terang kan niki bingung ida nyén dadi mangku nih. Pung niki wénten carané ngalih pangku cok milah omong tiang niki inget tiang niki omong tiang. Niki kan wénten ada suksma salira, setula sarira, anta karana sarira. Nguyeg dari don bingin, nika adané setula sarira, berbadan kasar dia. Peteng ning nguyeg menjadi suksma sarira dia. Nganyut ngadegan anta karana, nanta karana nika dadi Déwa Hyang Betara. Wénten mesti seletan. Kemakan pasti Ida dané niki kan ngudiang peteng-peteng, nah, cara Dé Guling teka nguyeg nak ngudiang kadén sampai ngunap sing ngerti suksemané. Lén Dé Guling ampun tiang nyobiahan, apan tiang dados ketua pemangku, lek ati dadi ketua kénten. Tetep tiang ngereh-ngereh ring internet, ida dané sareng sami. Nah, niki Bhagavad Gita, sloka 12.2 niki. Kepergian Tuhan Yang Maha Esa bersabda, orang yang memusatkan pikiran pada bentuk kepribadianku dan selalu menyembahku dengan keyakinan besar, dengan rohani dan dengan melampaui hal-hal duniawi, aku anggap paling sempurna. Niki pun dalam bentuk kepribadianku. Niki ingat saja ida dané jero mangku sudah sah diamanatkan oleh Bhagavad Gita sloka 12.2. Doh sangsi mangkin niki beniki beneng ranang dan wénten ring slide ini kererahan. Nggih. Lantur banten. Napi ngranang kok banten raga di India, di Jawa, di Bali matiosan. Dejak di Bali nika ngandutin empat. Kuna, loka, désa, sastra. Ané paling terakhir niki berbahaya sajané rasa dresta. Asa sing luung mayeg tukang banten ring bebanjaran ring tempek masa mayegan. Dini nak kéné, dini nak kéné, dini nak misi kéné, dini misi. Jero mangku tan dados nyén ngeyegan masalah banten. Ampura ida dané niki jeg kok melén tepuk tiangé niki, nah sakadi pamargin tiangé niki wénten biokonan ten. Wénten, tan sakadi niki nak tan wénten nganggén biokonan jero mangku yak langsung ring maprayasita. Ya, prayasita gén tetagén nak anu biokaon ngénten. Ampun uyut mangku ditu milu, klungah, buka kuangan jam 12 nak orang ngalih buka, nek penyanyi ke apotek, payu ke rumah sakit, payu ulung nak lih di ngering kuang-kuangan buka. Asing kirang asing luput, niki tanah, niki jinah sanak, satak 25, anggén pamuputnia, anggén atukuna ring Pasar Agung. Menawi nénten wénten jinah satak 25 sing ada pis ditu, angametaken ring sarining daksina neken ja kena satoba jemak, gitu, artinya sing pada dosa mangku. Ngurang pis satak 25, bar kedap peninggal sing ada pis satak 25, pelih raga alih mulih. Sarining daksina nggon kena nyemak. Dan belunas. Bahwa kirang bebe pangaksama sebenarnya mantra nika ida dané sareng sami. Luwung né. Hinak saram, hinak padam, hinak mantra, tata hi vaca, hinak bakti, hinak werdim, sada siwa namastu. Kata saya yang salah, pikiran saya yang salah, weda saha titiang salah. Ampurayang, itu intinya di Betara. Oke, gitu ida. Justru lén jero mangku ngaé-ngaé nika Ida Betara bingung. Magenep kat orang bantené sing ada. Sedurungé nganteb jero mangku sira serati bantené driki takénan jebos dumun diastun basa sai nganteb. Yang mataken kidik sané munggah nepi niki uji ya. Puniki, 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 puniki. Ampura, tirta-tirta sampun jangkep niki. Sampun ampura jero mangku. Kirang tirta pangeluur né lepas-lepas biasanya. Tirta gelar sanga né lepas-lepas biasanya. Dados jero mangku nunas tirta? Dados. Kula ten ngarga tirta, rén ngarga tirta nika Ratu Pranda gegelaran driki di ngajeng nika. Ratu Pranda, jakon. Rasita, itu ida, tak tendingah dia mantrane. Set. Nah, gitu. Bo jadi nika, jemak di tirta niki. Set. Napi kerangan jero mangku? Nika ngarga, lan jero mangku nunas. Dija niki Sangah Surya wae jero. Oh, nika kajak angin. Napi niki rang? Napi angin pejati sik. Sing ada pejati, angin canang sibit sari sik. Ampura niki Ratu Betara Surya, damuh panjak, panjak engsap ipun. Dengerah tirta, napi ja nika? Mesena canang sibit sari katur dibatukan, nunas tirta merta pasupadan paduka Betara. Jadi tirta itu. Betara Surya to. Dan jero mangku ne lebih ya sehari dengan biyen tiang guyon memangku to kan, Om tirtayam tirta pawitram gangga ranu toya banem suda dewa masarirem sarwa jawa Om ayu werdi apa gaya betul mangku. Nah, kan dados. Kalau benar nganteb 1,5 jam, dados 2,5 jam ngelel nak ngantosang gitu artinya apa ben jam makan siang. Oleh-oleh masih cingak-cingakan pengayah boya lelah tu potong-potong mantra kidik. Driki kena tiang lene, ninin tiange kan ya sedurunge munggah jadi dewa yang kan tangkil ke pura-pura niki nganteb pejati kan 30 menit, apa ya mantrane mangku tu gitu loh, bingung yang masih. Kadang di rumah mangku tan, mara jero mangku teko, persu adrenalin, ih, hedeng mantrane. Padahal mantran Apa ada pejadi? Om yat yat syad daksinam karma tat tat yadnya iti seperti wata hi adaksinam misalnya yadnya pada hi daksinam. Om panca warana barat Brahma Wisnu Sapta Warana Wacan Sadwara Iswara Dewa Ewaca Astawara Siwa Jana Ongkara Muktaya Sara Pras Prasida Parisuda Yana mana. Monto ke mantan pejati. Oke, selesai.